Ase epeji ya gatano y'egazeti ya Taifa Leo nigo toroboti ng'a ng'aki ense ya Kenya egendererete konyora obwaito obonene in terms of y'abatari bagocha especially ase orogongo rwa Coast. Eh, neye iga egocha ekero ense ya Tanzania na ense ya Uganda eh, yarore chiarorekanire gotwara emenyogiro meke eyio yagerire abatari batari gochia bono ba preferire ense ya Kenya. Nkwaroche egento Bobi Wine agokorera ime ense ya Uganda. By the way, nki ekeri naki nataka gokwana ng'a nki ekeri nki bono kiabera abarai be be chinse chia Africa ng'a totaeti koa oyogokoamereria ribaga rironge riogokora siasa in a democratic way, moamereranie democratically. Naende imagine mbara magoso taiyo abeire. Yaani omonto akoba intimidated bosa igo. Okay, Buganda nebwate IEBC? Okay, nere independent gose by the way nabegere Electoral Commission of Uganda. I think nero igoro kugo. Okay, ritang'ani is it a democratic country? Okay, ngategerera Bobi Wine eh? Yes. Agoteba ng'a ntoruete ecampaign timetable yaito gochia ase ekeombe getenete obochori Buganda. Yes. Imbamanyete noo tobwenerete koba igaa. They are not saying anything abanyanyimbo baraire pararari babegete chi road block. Kwaboria ekeombe eki nkere independent ime y'ense ya Uganda. I don't think it is. Nanyorete amachiko aye ase ere gia Tanzania kebwate amachiko amao sana. Ani mm. kiararire kiararire. Toigopinga gento ekio. Kenya by the way, Kenya ntobwate No, bosibore. no, Kenya is a democratic country. Yes. Kenya is And a- it has costed us a lot goikera estate eyio. Bono Ntobasagera Kenya, na maega ase amasikani. bono Kenya nitakire korokwa inchi ya kidemokrasia Yes. ya Kenya. Ya wananchi wa Kenya. Eh bana. Ekiagera in uh, in Africa Yes. ah, Kenya Tuko mbele tuko mbele kidemokrasia. sana kidemokrasia Na rule of law. na hiyo tunashukuru sana bwana mm.